Resi Bisma kaget nyingak. Inggih. Daweg punika Resi Bisma kaget ngakesi Sang Pandawa rauh. Ngodang cening ngajak kaki. Cening Sang Pandawa, ngudiang cening ngojog kakiang? Cening cara nak mau masengan. Sing pelih ban kakiang nebak, cara mamesan tekan ceninge. Ngliwatin gumin musuh. Cening pangkah pesan ngliwatin musuh ngojog kakiang. Darma Wangsa matur sembah. Raris Sang Darma Wangsa digelis, nyawis sabih nyembah. Titiang mriki ngaturang raga ring kakiang. Kakiang rauh titiange mriki tangkil ring kakiang. Titiang sareng sami gumanti ngaturang raga ring kakiang. Ring sadurunge yuda. Inggih. Eling ki kakiang daweg rikin, sadurung yudane ngawit. Titiang nunas maring kaki. Dawege punika titiang sareng sami sampun nunas ring kakiang. Mangda titiang sida jaya. Sane tunas titiang, mangda titiang sida jaya ring rana kana. Daweg nika daging asu. Daweg punika kakéyang sampun nagingin pinunas titiangé. Nanging ring sampuné yuda sakéwanten ring sampuné yudané mamargi. Raris asapunapi kawéntenané kadi mangkin kakéyang. Ngudiang mami tan sida molih ring yuda. Dados titiang putun kakéyang Sang Pandawa. Nyantos mangkin titiang nénten sida molih ring rana kana.